Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 3 tarík, 6 mac, 2024. Aziyar hóbor óilde, tóile yiántun hóbor lekédde, ziyán ekkán kemp 13 mazé, Junor 1 tarík, goto foóru ziyán óinde ziyé híyanor mutallek riport lekédde éçe, mani 1000ttú aró bicí manúic de asé ki óiye, gór sára óiye, engori leké. 200tán foijjonto de asé gór fúijje, duanó furi giyé goi. Tóile 1200 zonottú aró bicí manúic gohín mani gór sára ói giyé goi, en hoiyóre leké. Tóile ziyán de asé Tengkali kempottún ziyán óinde ziyé kemp 13 mazé híyanor mutallek Ruáingar uggúa zobuk mani hoicca fua, zibá óilde somitir de asé zimmadar Ku King Mong hoódde íbar torfóttun hoiyé de, kemp 13 mazé abaró de asé oine furi giyé goi, en hoiyóre zibá de asé Ruáingar, zibá bazaror somitir de asé zimmadar asé, íbar torfóttun hoiyé de eriya. Tóile 200ttún aró de asé gór bicí fúijje, ar duan sóho 200ttú aró bicí gór fúijje, 1200 foijjonto manúic de asé gór sára tor sára óiye. Tóile gór furi manúic ziín besára ói giyé goi híin de asé, attiyo sózon asé de dhákor kempor mazé asé, tará zaiyóre kireye sára loiyóre táikke. NGO ókkolor torfóttun de asé taráre hána fina der, héen hoiyóre leké. Tóile ar nisottú aró lekédde zibá de asé Bangladec zibá háiddor mutallek de asé, repatriationor mutallek zibá zimmadar asé, Muhammad Mizanur Rahman íbar torfóttu hoódde ki ekkán duanottú oin dóri uiththé, héndilla mani duanor mazé, duanottún oin dóra diyé de héndilla de asé cóndoho lager, héen hoiyóre leké. Yián óilde Burmese RFA report. Yiántun arekkán news, arekkán news yiánor mazé lekédde ei kempor mazé asé uggúa manúic balu tulédde thaimor mazé, mani ezzon loi ezzone de asé barabari diyóre mara giyé. Zibár nam óilde Soiyedur Rahman, 20 bosór boyos. Tóile ar ekzon de asé, mani hoicca manúic eriya mara giyé, zibár boyos de asé 20 bosór, manúic uggúa mara giyé en hoór. Cónibar din, Junor 1 tarík, binna, kemp 2ot eriya. WB8 bloke e gótona góte, mani B8 blok hoódde yiánor mazé asé gótona yián óiye. Tóile mara giyé de zibá Soiyedur Rahman hoór, híba de asé Rohingya kempor Soiyed Alomor fua. Cónibar din háñdinna e ziníccán de asé keliyar gorí hoiyé Ukiya thánar bárpatto OC zibá Cámim Husén asé, íbar torfóttun de asé niyuzor mazé keliyar goijjé. Tóile manúic zibáye balu tuillé híbar góror bazaiyóre ekkán de asé, íbar bazaiyóre ekkán dhein asé. Dheinor mazé de asé, dheinottú balu tulédde thaimor mazé ar uggúa manúic aiyóre zibár nam de asé Nur Alom buli hoó. Íba aiyóre de asé ek forjai zaiyóre ítara de asé duizone ki óiye, maramari sombob ói giyé goi, maramari ói giyé goi. Tóile yiántu gótona uiththé de yián de asé balu tulédde en thaimor mazé yiántun bazabazi diyóre de asé gótona óiye, maramari óiye. Nur Alom hoódde íbaye de asé kudal hoilé fañça loiyóre eriya, fañça loiyóre de asé matát sai bari maijjé, matát foijjé, matát mazé agat óiye, fuañre fuañre de asé ítara íbare ei maçit zaiyóre manúic íba fori giyé goi. Tarfore ítarar dháke mani ekkán hácfatal asé, hácfatalot loi giyé. Hácfatalot loi zaiyóre hácfatalot de asé Koksbazar sodor hácfatalor mazé refar diyé. Zadde thaimor mazé fotór mazé asé manúic íba ki óiye, mara giyé. Yián óilde Koksbazar report. Tóile yiántun ziyán repatriationor mutallek hotá leikké yiánor mazé Rohingyar de asé repatriationor hotá hoiléyo Bormaye 7 bosór foijjonto de asé uggúa manúic aijjó de asé kiné loiza, mani loizai no fare wapes, ítara de asé hotá diyére hotá no raké, héen hoiyére yián Rohingyar torfóttun de asé obizuk tuille. Tóile bairor decót ziín asé, hítara de asé sabi dóilleyo, sibileyo, tarfore de asé uggúa manúic aijjó e foijjonto repatriation no loizai no fare. Ziín de asé Bangladecór mazé roiyé de Rohingya ókkolor torfóttun hotá yián hoiyé diya. Tóile ítara hoitó saádde ki, añára de asé beca beci sintat, añárattú muúmikká zaiyóre añárar zibon zabon hondilla óibo, añára ki goríyum, en hoiyóre Rohingya ókkol de asé beca beci sintat foijjé. Tará abbaró de asé Bormáre saf dibolla Rohingya ókkolor torfóttun de asé bairor dec ókkolor de asé ki sar, hélaf sar. Ar de asé Bormaye de asé ki no raké de yían hotá diyaré hotá no raké de yían repatriation goríbou hoi no goré de yíanor mazé tará de asé becá-becí ki goijjé, narazigi zahér gorér Rohingya ókkolor torfóttun. Aró hoódde ki Bangladecór de asé zibá sórastro montri asé íba nize yó hoódde ki mane 7 bosór foijjonto repatriation goríbar hotá tákile yó uggúa manúic de asé Bormaye no loiza, hotá diyaré de asé Bormaye ki no raké, hotá no raké. Tóile yiántun arekkán news, yiánor mazé óilde zibá añárar Rohingya kempor mazé de asé ain sringkola rokkákari bahini asé zibá APBN buli hoó, APBN or zibá bodda asé zibár nam óilde Selim Muhammad Jahangir, íba de asé Rohingya kempot mazé nirapottar sáte mane APBN fulic ókkole ham gorédde híanor mutallek de asé uggúa NGO songstha sóho zedúkkun eçé NGO ókkol asé, ítarar loi de asé boithokot boicé de eçé hotá yían de asé íbaye tuli dóijje. APBN ókkole de asé mane sáf goríyaré kempor mazé ham gorí zadde yían de asé íbaye hotá yíanoré clear goijjé. Koksabazar de asé ekkán hotelor mazé Junor 1 tarík zibá de asé mane tourist fulic hodún asé de ítarar de asé elakar bútore de asé ítara gónta foijjonto de asé zatisongho sóho zedúkkun NGO songstha asé ítarar loiyaré boithokot boicé, boithokor mazé de asé hotá híinoré clear gorí hoiyé. Mane APBN fulice de asé hás touror fore de asé ki gorí zadde hían, kempor mazé de asé nirapottar sáte ham gorí zadde hían. Tóile aró lekédde nisottún zibá boithok boicé zatisonghor NGO songstha sóho kormokorta ókkol loiyaré zibá APBN or de asé dhoóñr goiyé boithokot boicé, boithokor mazé de asé íbaye sáf gorí hoódde ki APBN fulic ókkole de asé becá-becí de asé cúndor goríyaré kempore de asé sóoli loi zadde híanolla buli APBN fulic ókkolore añár torfóttun de asé becá-becí cúkuriya, héen hoiyaré de asé íbaye cúkuriya yó zanai. Yiántun, tóile yiántun aró lekédde ki héen hoilé APBN fulice cúndor gorí sóiyi gorí ham salai loi zadde, loi zanor baade yó de asé APBN fulicore oinno oinno de asé zin eçé ain sringkola bahini mane nirapottalla buli de asé bekkúne de asé APBN fulicore sóhozogita gorónnan, help gorónnan becá-becí zoruri héen hoiyaré leikké. Yián óilde Bangladecór report. Tóile yiántun arekkán news, yiánor mazé zibá de asé New Yorkor mazé de asé zibá boithok goiyé, boithokor mazé zatisonghor boithok óiye de íbar mazé asé Bangladecór forrastro montri zibá Hasan Mahmud hoór, híba giyé híbar torfóttun de asé hotá tuli zaiyé de ki héen hoilé Koksabazar elakar mazé ziín Rohingyar kemp ókkol asé híinor mazé asé mane dhoilla bodhoilla de asé eçé jongi songgothon mane endilla dhoilla bodhoilla de asé group ókkol, dhoilla bodhoilla has ókkol de asé soler. Yián tuli dóijje, ar manúic ókkol héntu kempottú niyoliyaré baáre de asé ham goittó zar. Tóile híanor zoriya decóitta manúic ókkole ham no far. Tóile iín hotá bekkún de asé tuli dóijje. Kempor baár kúle niyoledde híin, ar kempor bútore de asé manúic ókkol bidecót uñra dedde endilla dalali gorédde híin ókkol, tarfore dhoilla bodhoilla de asé songgothon ókkol, group ókkol, iínor zoriya de asé becá-becí kiyór Bangladecólla háraf ór héen hoiyaré boithokor mazé asé iín íbaye tuli dóijje. Te boithok ibá boiccíl de New Yorkor mazé, New Yorkor time cúkkurbar din hádinnar thaimor mazé zibá zatisonghor sodor doftoror sádharon porisodor sóbafoti asé íbar loi boithokot boiccé de thaimor mazé asé hotá iín íbaye obizug tuille. Tóile Bormar mutallek de asé zibá mohásocib bicéc dút asé, rastrodút asé, híbar loi sóho zatisonghor córonarti bicoyok zibá hái komisonar asé híba sóho, ar de asé zatisonghor sózon de asé dhoóñr dhoóñr unnoyon mani e komitir manúic ókkol loi de asé sairgúa foijjonto boithok boiccé Bangladecór zibá de asé ei Hasan Mahmud asé íba. Forrastro montri zibá Hasan Mahmud asé íbaye. Tóile íbaye Hasan Mahmud zibá forrastro montri, Bangladecór forrastro montri Hasan Mahmud asé íbaye boithok boiccé de eçé aró hoódde ki 13 lak foijjonto de asé Rohingya ókkolore tarár decór mazé taráre wafes loi zaibólla, ar Arkanor mazé ziín de asé hon mamla ókkol, góthona ókkol soler, híinor mutallek, mani ziín antorzatik dec ókkol asé, bairor dec ókkolore de asé zur diyaré hotá híin tuli dóijje, mani ki goríbolla, sóhozogita goríbolla, help goríbolla. Tóile Hasan Mahmudor torfóttun zibá de asé Bangladecór forrastro montri asé, íba de asé eçé de diggín sodosyo ókkol giyé ín loiyaré de asé íba alak alak goríyaré boithok boiccé. Ostreliyar sabek montri zibá de asé age montri accíl de híbar loi de asé boithokot boiccé, eçé hotá hín beggín tuli dóijje. Íba de asé motamuti hotá óilde zibá de asé European Union, Zatiyo Songho sóho zibá de asé boithok boiccé. Boithok íbar mazé de asé hás touror uore de asé Bangladecór torfóttun Rohingyar mutallek de asé beca beci hotábattá ókkol hoiyé. Íba de asé part part de asé hoiyeggúa boithokot boiccé. Yiántun arekkán news, yián óilde Mongdu Daily News. Yiánor mazé lekédde ki hoilé, military councilor or torfóttun, military torfóttun de asé Mongdur mazé beca beci de asé bahini ókkol, mani militari ókkol ainné, mani hítara de asé larái cúru goríbolla, elaka elaka de asé, cót cót mani elaka elaka ma tara de asé endilla gurúp gurúp goríyaré de asé militari ókkol ki goijjé, tara zaga zaga aniyaré raikké. Tóile ziyán Arkan elakat Mondu town asé, Mondu townor mazé militarir torfóttun cóhoror ateface héndilla zaga zaga de asé, larái goríbolla bóli de asé, fous ókkol aniyaré militariye cót cót zagar mazé héndilla zaga zaga mutayen gorí raikké, hén hoiyóre leikké. Tóile nisottún aró lekédde ki, tara beca beci militari ókkol ainné, eçé prai beci gorí leikké. Tóile tara de asé zaga zaga de asé manúic ókkol, militari ókkol de asé sistem gorí raikké, tara de asé larái goríbolla bóli de asé mozbutor sáte ki ói táikke, mani redi ói táikke. Militarir torfóttun de asé házar házar sena ókkol, mani militari ókkol ainné, tara de asé fañs téke mani cóhoror baire héndilla de asé gurúp gurúp gorí de asé tara kátiye kátiye de asé beci militari ókkol zoma gorí raikké. Tara becir bák de asé mani tara ki goríbolla, larái goríbolla beci mozbutor sáte tíaiyé. Larái gora hoilé eille larái goríbolla, eille mukabela goríbolla beci militari ainné, tara zaga zaga de asé part part gorí de asé militari ókkol raikké, militari ókkol zaga zaga buwái di raikké, endilla aile motto tara de asé ki gorí fare fán, larái cúru gorí fare fán. Tóile tara zaga zaga de asé 4 mailor mazé, 4 mail elaka hoódde yíantu hámla goríbolla tara de asé 1200 foijjonto, 1200 ottu aró beci militari ókkol de asé mozbut gorí raikké. Tóile ar ek elakar mazé de asé 500 ottu aró beci diyé, endilla de asé zaga zaga tara part part de asé militari ókkol beci ainné. Ehón militari ókkol de asé zaga zaga ere tara de asé mozbut ói táikke. Tóile tara mozbutor sáte tara, sáte de asé tara Mongdu de asé sólibolla, bagillare de asé ki mukabela goríbolla prostut óiye. Tóile yián óilde Mongdu Daily News. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.